Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ shawˉ le le a yehˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve hk'e, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a na ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ taˍ ve liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Awˬ pa chi teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo k'ai leh kanˉ ca te-oˆ tehꞈ chi hk'e tawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, A pa-oˬ, ngaˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ maˇ k'awꞈ k'ai ceˇ. Awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, A pa-oˬ, ngaˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, mawꞈ k'aw k'ai ve htawˇ nyi ma awˬ to maˇ k'ai lawˬ. K'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui lehˬ, awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui mawꞈ k'aw yaw ve maˍ ve k'o teˇ ceuˬ, te tawˆ la ve k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ. Yaw ve leh te ve chi awˬ hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve chi a yehˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ awˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˆ baˬ taˉ leh, daꞈ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, nawˬ awˬ to hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hpu g'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, nawˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ve liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ve liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hk'e nawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ teˇ geh ngaˬ hui dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ ehˉ 33 te leh 46 hk'a gaˬ le. A pehˉ meuˇ hko leh hko te paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ pa haˉ htaꞈ na sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a pehˉ meuˇ hko te leh ti taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ ko taˍ leh, a pehˉ meuˇ shiˍ nyiˉ kuiˬ duˇ taˍ ve yoˬ. Shaw kuiˬ yehˬ mvuh ve htaꞈ htawˇ te taˍ leh, hko te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˍ piˇ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ shiˍ meh ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ hko te paˍ hui geh yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ dawˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui baˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ, awˉ lawˉ teˇ pawˆ aꞈ kehˉ awˬ ceˬ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'ai tcuh ve htawˇ, hko te paˍ hui lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui htaꞈ kaꞈ te piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ hui yawˆ yan tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ hui geh k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Chaw chi lehˬ awˬ shinˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh yawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui yawˇ htaꞈ yuˬ leh hko awˬ baˬ hpawˇ lo chiˇ baˬ leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, hko awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, hko te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ piˇ leh, awˬ shiˍ meh la htaˇ yawˇ htaꞈ awˬ shiˍ k'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu hko te paˍ hui htaꞈ k'awꞈ ngaˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yehˬ kawˍ shehˍ hpaˇ hui baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo kawˍ taˍ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ la peuˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw jaw laˇ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui geh yuˬ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la puiˉ ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ hui leh Hpaˍriˍsehˇ hui g'a kaˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ gaˇ ve htawˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ chaw chi ma ve shawˍ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ, chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo g'aw teh taˍ ve tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu htaꞈ shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a shaˍ. Choˬ kaˬ lo a pehˉ meuˇ hko sheˍ hpaˇ chi awˬ a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a pehˉ meuˇ hko chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon hoˉ bon naˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, G'uiˬsha tcuh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ca hto piˇ ve paw hkuˇ pawˇ lawˇ hpehꞈ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, choˬ kaˬ lo hko shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le? Chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˉ lawˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi sheˍ, hko shehˍ hpaˇ chi awˬ shiˍ meh ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh haˉ pui baˬ tiˇ pehˍ chi hk'e te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ a ciˉ maˇ chaweh k'ai tcuh ve htawˇ kaꞈ, hko te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ dawˆ pehˍ tiˇ pehˍ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hko shehˍ hpaˇ chi ve nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ lehˬ, hko te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ yawˆ yan-aw hehˉ tehꞈ dawˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Hko te paˍ chi teˇ hpaˍ yaˇ paˍ chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi hpaˇ yoˬ mehˍ, awˬ shinˉ htaꞈ caˇ shehˍ hpaˇ laˬ-oꞈ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ-a tehꞈ k'oˆ leh, jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ hko awˬ baˬ paˉ awˬ g'awˬ tawˆ-e leh oˇ kaˬ lo tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hko shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai tcuh ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hko shehˍ hpaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ k'ai tcuh ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ oˇ htaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehꞈ hui htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ, chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ hui lehˬ, G'uiˬsha chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hui k'awꞈ htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ a sho-eˬ htaˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ peuˬ. Awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, Yaˇ hpu oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ leh sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaˆ hk'a hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haˆ haˆ yonˍ laˇ loˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le maˇ ponˬ piˇ. Teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e haiˬ ve chaw htaꞈ hk'e le maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ htawˇ kaꞈ awˬ haiˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ nawˬ taˇ law chehˇ. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve htawˇ kaꞈ nawˬ maˇ heuˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve htawˇ kaꞈ nawˬ maˇ heuˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hui nyi ma hk'aw uiˍ ve mvuh ve hk'a biˇ cawˬ leh, yawˇ hui lehˬ Aˍbraˍlahanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui chi hk'e te shawˍ taˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui shawˍ baˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui maˇ g'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a loꞈ-e tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ awˬ to yonˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ g'a ponˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ a hk'e le taˇ ponˬ k'ai tcuh. Haˆ haˆ vawˆ tiˍ taˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, nawˬ awˬ to Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ loˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Hko te shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hko te shehˍ hpaˇ chi teˇ g'uiˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo ve bon hoˉ bon naˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ awˉ taˍ leh, bon ve aˉ poꞈ htaꞈ veuꞈ taˍ leh awˬ hk'e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ chi hk'e a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e te shawˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˍ maˍ ve Pawˇlawˇ hpehꞈ tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ cheꞈ naˍ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui maˇ dawˇ cawˇ leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo doˆ taˍ keu taˍ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ heuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi hk'e te bon maˍ ve law ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a mvuhˇ hk'a na-e k'oˆ guiˇ nyiˉ piˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o chi hk'e ve bon hkawˇ taˇ maˍ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e te piˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e nawˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh te ve maˇ heˆ lawˬ le. Bon ve aˉ poꞈ htaꞈ veuꞈ taˍ leh, bon ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ awˉ taˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh te ve le. Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ dawˇ law leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, bon ve aˉ poꞈ htaꞈ veuꞈ taˍ leh, bon ve awˬ meh htaꞈ awˉ taˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te loˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ nyi sheˍ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hko te shehˍ hpaˇ chi teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ hui geh laˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ haˉ pui yuˬ leh baˬ pehˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve chi hk'e te ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hko shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi hpaˇ yoˬ, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ-a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yuˬ tiˍ taˍ leh tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve co ha, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh maˇ sheˉ lai leh awˬ hk'e, tiˇ pehˍ ve chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi awˬ hk'e, a shu geh laˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, nawˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ? Nawˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ gaˇ ve chi hk'e ve nyi ma cawˬ laˇ? Chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ htaꞈ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu leh Yeˍsuˆ htaꞈ tawˍ ve, a shu leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ha lehˬ ve, a shu leh Yeˍsuˆ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, bon hoˉ bon naˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e kanˉ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh maˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ, nawˬ bon maˍ paˍ liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, bon maˍ maˇ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma te bon maˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te tawˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te le. Nawˬ awˬ to bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ leh, bon hoˉ bon naˬ ve aˉ yanˇ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ leh shu htaꞈ chi hk'e te tawˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ve liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'e a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ.